Diphu along sacred killing keklang. Pangthek thekthe atum Hukuri Tissopi aphan ahem along amat apran armu damdet. Diphu Police Station keparlo Lumding Road Arlong Langso Budhota Ro arong amekar Sing Tisso asopi Hukuri Tissopi arta 23 aphan pangthek thekthe atum risim kangtang mate hele pen atehang along apsi apran armu tekangdet pusi birta nangli. Karjulong ateng ke Vosik niphai 10 arni kangsam porphai 7 ra chitim apor malom Hukuri Tissopi ahem inut pangthek thekthe abangphu lang kehang dam pathesi lang chari damlo. Bangso aphi ajo jirlo porphai 1 apor malom ke hem anung anat bhiti alongle tukplinsi hem ludam choksi Hukuri Tissopi aphan hele pen apran armu tekangdetlo pusi birta ripdunlong. Hukuri Tissopi arong binong ke Dengaon, Birvar Bahar Rongpi arong asor. Akorte atum aphan lo kapacharliji pusi Diphu Arlong Langso arong along kedo. Chiklo ejon ra achitim vetlang. Bonta kopi kosonlone so-arlo bang kethom vet kedo ahut Hukuri Tissopi aphan hele pen apran karmu tekangdet ke non apor jasemet hadak arat atum kaphere manghu prong asonsi theklong. Bangso alam raikom saikhi mate police atum setame arjulongsi adim aklong paledamsi do-an asai ta chiparideng pontanglo. Non amat bangso asai langno komat atumsi keklem ma pangthekpon thekthelang. Lapen police atum setame nep ingnang ponlonglelang. Diphu pen Babusing Kramsa reports, News Fast Karbi Anglong. Chinidun ke la anchotlo, ala vanglo, netum aphan hong vangtha pulo, anke hong vang pinghap ha ingpu pen ke ap tekang philo hala arlo pen chingkilut mati. Hala hele kedo abang ke arlo si kedo tanglo hala abang ke. Anke hong kedo abang inutlo. Hala abang inghap ne ingpu tha pulo, ingpudunlo anke hala arlo kedo abang si menmen si ap philo. Ya ta nangpu philo. Bang ko-an hini ke bang? Bang hini ketheklong ke. Acha. Arni kangsam te inut monit vanglo, 7:30 malom he lang nanghanglo. Ke ne lang pidunlo, amat nanglang tekang re phere ong pulo pen mat. Netum hem arlo dolaplo sop, ai, chemari laplo. Lasi arlo pensi vanglo inghan tuk et si latum. Ko-an aporlo ne? Kichi 1 o'clock lo. 1 o'clock along si ke. Ene kopi apotsi lapuson nangkeklemlo pu nangli matha? Nang. Thangta chinine. Pi apotlo pu ta ne arjulo nangthan the atum ta, ya ta ningje kang ke. Oh, ladak, labang la, porphai 1 ahut, lapuson kevang ahut nangli komane madu aphanta hangri lapuson nangkether do? Oh, hangri. Malik nang-ap labi pu. Netum nangchikom che nangtum aphan pusi pu. Phone ta chi-ot ri pu. Oh, phone ta nangpa-ot longle? Oh, phone ta ot-e netum ta memen kethur pen ta he. Oh, oh. Ot ta ot-e la ne bong bang, ot ta ala ta chipatu joisi ke-ot ta. Mane kemanghulo he nanglitum? Oh, kemanghulo. Menmen hem arlo monit dokok ma. Ke hele ta dokok. Hele ke akeding ma hele ke? Ah, akethi. Hele ta scratch ta dolo. Acha. Komat amonit si lapuson nanglitum aphan nangkeklem nangtum amat kip nangtum ani? Chinine. Chinine ma? Oh, tangte hala, kethi lot abang, komane alangli pen aning kechehang lapuson arni ong ong ko pen ado lapuson kopine nang kehon di do. Aphrang 2 years aphrang he. Ta hala inut a ex-boyfriend pu do ha, ala ansi lapu-an cholo chini ke, non aphi pu ke thangta avelo. Acha, acha. Oh. 2 years aphrang chingki he, la-an cholo. Oh. Banghini monit he. Netum hala athak along bang atum lam chethan bom holo, maha atum menmen vang ma chedamjui, maha bang atum nangpule lahai lom he, kehingno monit do hor kejun do mo, hor kejun jadi mi chiri bon pulo ma netum ta. Oh, pulo anke netum ta hem chevanglo, ma netum hem nangchelelelang, hadak an avelang ma. Penelo, tovar do ma pu pusi nangkarju ma. Avelo la avelo kejutlo ma ke alangtum chejamjuilo. Komantu alam an, La 3-4 days aphrang. Nithom niphli aphrang. Oh. Ante atumi abang ke kosonlo? Tumi abang ke arni kangsam 7:30 lahai 7 malom he vanglo. Ne bong along si lang hanglo la non kethi lot abang he. Along hanglo la lang chinglu hong dokok amat ke ne si lang pidunlo ke la, adha liter abong pensi la, hor chevan amat ne lang pidunlo ke la along si chethai pon lang ta. Mane bong aphan lang tekang le to amatsi phere ong pulo ke netum arni kangsam pen hem arlo dojoilo ke. Oh, ne lang nangpitha pu ke Karbi alam si Oh, Karbi latum sop ta Karbi. Amonit atum Karbi. Oh, ke-ap abang ta Karbi, hala ajirpo abang ta Karbi. Mate hala lang nangkehang aphan abang ne chini abang ke choi ta chi-e mati. Anke ari along titu do, la-an cholo. Anke non kepachi ahut nangkedun abang ta, anke ari along ma titu theklongle ta, laso monit veklo, a size ayat, apok hai theklong mati, lang nangchohang ahut. Mane achoi chingchoi. Achoi chingchoi jelo. Kepathi ahut kevang ta. Nangli kipuji pu abang ke hala arni sam ahut kevang abangsi ajo kepathi ahut ta la matlo. Oh, la matlo. Acha. Ta exact la titu abang theklongle. Ajo. Seta lalo pu a size chini mati. Size. Oh. Anke nangpanung kuk lake, tovar ta pu ari si ot het nangpanung kuk. Oh. Ini bang ko-an dak dolo ne kevang nanglitum? Ini dak pathi along kevang abang banghini ave. Banghini ave. Ne arjulongle hala ne bong karjulong abang ke. Choklo ma pusi hala hele ke-ot abang pu tha ma hala, inghap along keton abang ke angphun pensi, puya thoi ketha ma aphelo dam phelong ke.